He's the best DJ, one of the best DJ in Mbarara akukira kukora events we nka we as a DJ atataireho kugira ngu oba abeshongozi oba ki akakora event ekemereraho. His name is Mark DJ Mister Showtime. Mister Showtime welcome to the show. Thank you my brother. Temwine tumwine Ekindi beef. Aho ekyakunshemezaho aburaza, arikuza aho aburaza. kuturamutsya ekindi ekyakunshemezaho arikuza kuturamutsya aha events zeye ninga nights zeye yakureeta omweshongozi nareeta ekisaba ba Winnie Nwagi ba Gloria Bugie I think yaherekye ku Winnie Nwagi. Eh, yeah, last year. You love thick women. Not. Hariho otakunda birungi. Ramutsya abakukureba Mark. Mark waiza ramutsya abantu abakureba Tayari West. Abokureba Tayari TV mwasiiba muta muri gye amaziina ni Mister Showtime Mark DJ. Yeah. Twakwasire omu program Mark DJ. Mwebare. So so Mark niwe arakite uh, Phantom naza kwija nagaruka aha later uh, then Mark Areke kuguma aze omu natuza byoma. okwenyima. Eh, tubanze tureebe ekintu oku kiraabe nikitambura. Hati omu weekend so eine kuba eri vibe at the end of the day. And bingi.